Kulli waqti wa
Bismillahirrahmanirrahim. Terjemah Sunda Tafsir Jalalain Quran Surat Al-Baqarah ayat 262. Orang baca sarang utus di logat kemari. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina hari pirang-pirang jalma yunfikuna anu nganapakahkeun ieu alladzina amwalahum hari pirang-pirang hartana alladzina fisabilillahi jalan Allah la yusbi'una terus tenuturkeun ieu alladzina kana perkara anfaqu terus nganapakahkeun itu alladzina manan kana agul mendaratkan alal mungfaqi alaihi mendarat kanu di napakahanana di qaulihim lawan ucapanana itu alladzina masalan upamana qad ahsantu nyata tos nyieun kaalusan kaula ilaihi ka itu munfaq alaihi wajabartu jeung geus naon jeung geus bahasa Indonesia nambalan teh nutupan wajabartu jeung geus nambalan kaula nambalan dia nutupan halahu kana tingkahna
menutupi keperluannya. Jadi qad ahsantu ilaihi wa jabartu halahu teh saya telah berbuat baik ieu ka ente geus nutupan keperluan ente gitulah. Jadi wa jabartu teh jeung geus nambalan kaula. Halahu kana tingkah namun fa'alai wala ada jeung teu kana nganyeri lahu kamun fa'alai dzikri dalika lawan utur eta napakah laman kajalma layu ibu anu henteu resepeun ieu man pahu karena tetepna itu dalik alaihi karena munfaq alaihi wa nahwihi jeung bangsana dzikri dalik lahu eta tetep pikeun itu alladzina ajruhum hari ganjaranana alladzina tawabu infaqihim ganjaran nganapakahkeunana itu alladzina inda rabbihim di pangeranana alladzina wala khaufun jeung teu aya kasieun alaihim eta tetep ka itu alladzina wala henteu hari itu alladzina yahzanuna eta anu prihatin kabeh fil akhirati di akhirat. Saya dengar di bahasa Sundana di alladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi tsumma la yusbi'una ma anfaqu manna. Orang-orang yang membelanjakan harta mereka di jalan Allah, kemudian mereka tidak mengiringi apa yang mereka belanjakan itu dengan cercaan. Manan tadi diterjemahkan agul nyarita kehalusan, ayat menerjemahkan cercaan. Jadi cercaan terhadap orang yang diberi. Jadi alal munfaq alai teh jalma nu dibere. Contohna masalan qad ahsantu ilaihi saya telah berbuat baik kepadamu wa jabartu halahu dan telah menutupi keperluanmu. Jadi alladzina yunfikuna amwal fi sabilillah tsumma la yusbi'una ma satu mana, kedua wala adan atau menyakiti perasaan yang bersangkutan. Lahu bi dzikri dzalik menyakitina tadi dengan menyebutkan soal itu kepada pihak yang tidak perlu mengetahuinya. Bi dzikri dzalika ila man la yuhibbu fahu alaihi wa nahwi. Jadi menyebutkan soal itu kepada pihak yang tidak perlu mengetahuinya. Lahum ajruhum ay thawabu infaqihim, bagi mereka beroleh pahala ganjaran nafkah mereka inda rabbihim wala khaufun alaihim wala hum yahzanun, di sisi Tuhan mereka dan tidak ada kekhawatiran terhadap mereka dan tidak ada pula mereka berduka cita yang di akhirat kelak. Kita terjemah dina bahasa Indonesia tafsir Jayana. Bismillahirrahmanirrahim. Quran surat Al-Baqarah ayat 262 ini
ayat ini menjelaskan salah satu sisi dari cara menafkahkan harta yang direstui Allah Subhanahu wa taala. Cara berinfak, etika berinfak, menafkahkan harta ya, yang direstui oleh Allah Subhanahu wa taala dan yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala pada ayat yang lalu. Di sisi lain, kalau ayat yang lalu menjelaskan keadaan petani yang berhasil menggarap sawahnya dan melipat gandakan hasilnya di sekian ratus kali lipat, gitu ya. Nah, di sini lebih jauh sebab keberhasilan mereka, yakni bahwa mereka tidak menyebut-nyebut pemberiannya, kemudian tidak pula menyakiti orang yang diberinya. Di pelipat gandaan yang disebut pada ayat yang lalu diperoleh mereka yang menghindari sebab kegagalan ini. Mantap, ia judul lebih kepada etika dan syarat orang yang berinfak yang berhak mendapatkan pahala Allah, yang kemarin sudah disebutkan bahwa pahalanya begitu berlipat ganda. Pahalanya berlipat ganda. Jadi etika dan syarat agar orang yang berinfak berhak mendapatkan pahala di akhirat adalah satu, tidak mengiringi apa yang dinafkahkan dengan menyebut-nyebut atau mengungkit-ungkit apa yang diinfakkan atau diberikan. Kemudian juga tidak bersikap merasa lebih tinggi. Jadi pertama kan tadi la yutsbi'una ma'anfaku mannan. Nah, pertama mannan. Kata manna diterjemahkan dengan menyebut-nyebut pemberian. Prof. Kures namanya. Mannan itu menyebut-nyebut pemberian. Mantap, tadi mah orang naon bahasa naon agul ya. Menerjemahkan Sundana sebagai naon agul. Jadi mannan teh agul, nyaritakeun kaalusan aya teh kan. Agul teh nyaritakeun kaalusan. Jadi manna itu diterjemahkan jadi menyebut-nyebut pemberian agul. Wah, urang ieu geus mere ieu, wah urang ieu geus naon infak sekian gitu kan. Agul. Nah, itu terambil dari kata minnah. Minnah teh artinya nikmat. Jadi manna adalah menyebut-nyebut nikmat kepada yang diberi serta membanggakan. Ya agul teh ngabanggakeun urang ieu mere sekian, urang bisa mere anu gitu nya. Bangga-banggakeun, nyebut-nyebut pamere, menyebut-nyebut pemberian. Awalnya kata ini tuh artinya memotong atau mengurangi. Tapi dalam konteks ayat ini menyebut-nyebut pemberian, ya, menyebut-nyebut pamere gitu ya. Kenapa? Karena ganjaran pemberian itu dengan menyebut-nyebut pemberian tersebut itu menjadi berkurang dan terpotong. Anu kamari dilipat gandakeun ya ila sab'imi'atil dhifin ya, bahwa tudha'af li sab'imi'atil dhifin. Jadi nafaqatuhum ya, nafkah infak, nafkahnya mereka, infaknya mereka akan dilipat gandakan menjadi 700 kali lipat. Itu akan berkurang ketika pemberiannya itu diiringi dengan manna. Manna tadi disebut-sebut. Cik atuh umumkeun urang teh geus infak
Terus merek yo yang infak 1 juta diumumkan, nah disebutkan alhamdulillah Bapak Haji A telah memberikan infak 1 juta. Diumumkan nanti peda dipeta ku Pak Haji A anak eta kudu diumumkan. Nah eta ya. Jadi mere sesuatu tapi kudu diakul-akul urang mah ye geus mere anu sekian, urang mah ye geus sedekah sekian, geus infak sekian, geus ieu sekian. Disebut-sebut dalam rangka naon agul. Menyebut-nyebut anu kitu itu mengurangi pahala dari infak yang di ayat sebelumnya disebutkan berlipat ganda, bahkan tudho'af lisab'i mi'ati dhi'fin, bahkan dilipat ganda 200 kali lipat. Jadi disebut-sebut mah jadi ngurangan, bahkan bisa jadi ya, mengurangi. Jadi menjadi berkurang, terpotong ya. Jadi lah syaratna mendapatkan pahala ganjaran dari Allah tudho'af ila sab'i mi'ati dhifin itu. Jadi sesuai dengan ayat sebelumnya, alladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah, eta syaratna teh la yutbi'una naon ma anfaqu hiji manan ya, manan diterjemahkan tadi tidak sejaina alal munfaq alaih, disebut-sebut gitu ya. Ucapan qad ahsantu ilaihi wa jabartu halahu. Ente teh geus dibere kurang gitu nya, geus pintu cumpunan kacukupna kurang. Disebut-sebut gitu nya kanu memang teu perlu gitu nya. Disebut-sebut dalam rangka tadi agul nyebut-nyebut pemberian. Wala adat, jangan juga kita ada naon ada teh lahu bi dzikri dzalik ilaman la yuhibu upahu. Ada di dia maknana awalnya gangguan gitu ya. Jadi kalau mana itu menyebut-nyebutnya di hadapan yang diberi, lamun ada menyebut-nyebutnya kepada orang lain sehingga yang diberi merasa malu dan hilang yang menjadi malu ya, jadi malu. Jadi mana mah nyebut-nyebut pamerete kanu dibere, lamun ada nyebut-nyebut teh kasaha kabatur. Mata peri tafsir Jalalaina mana itu alal munfaq alaih, kalau ada dzikri dari ilaman la yuhibu ufahu. Ternyata beda mana jeung ada ya, mana jeung ada. Jadi mana mah menyebut-nyebutnya di hadapan yang diberi, ari ada mah menyebut-nyebutnya kepada orang lain, itunya kepada orang lain sehingga anu dibere eta ngarasa naon? Era merasa malu. Di sini Allah memakai wala ada, henteu manan wa ada, henteu gitu ya. Henteu mana wa ada, tapi mana wala ada. Nah, penambahan la dirinya menunjukkan bahwa kedua keburukan ini tidak berdiri sendiri. Jadi bukan gabungan. Jadi kecamannya bukan saja bukannya tidak tertuju kalau hanya salah satunya saja yang dikerjakan. Kemudian wala ada, jadi mana wala ada gitu. Mana wala ada. Jadi mun mere, mun infak, mun mere nafkah, mun mere harta, mun infak ulah sampai nyebut-nyebut infak kurang anu diberena, ulah sampai nyebut-nyebut kabatur anu memang lain naonana lain tempat. Nah, meskipun terkadang kieu nya, terkadang aya oge
oke dalam konteks fikih dakwah, ayeuna contoh kita infak ka lembaga Basnas lah taruhnya. Nah, Basnas kan itu perlu melaporkan ke masyarakat, itu lain cerita. Ya. Lain cerita. Basnas kan perlu melaporkan bahwa hasil penerimaan uang dari masyarakat sekian, itu lain cerita. Jadi dibeja-bejakeun bahwa hasil dari sia itu beda lain cerita. Ieu mah ketika ayeuna anu mere infak na beja-beja urang mere si A, mere si B, mere sekian kan diberena disebut mana ngabeja-beja nu ieuna kabatu disebut ada. Lamun hayang menang pahala ti Allah tadi bahasa tu doa dilipat gandakeun bisapi miatil tipin lebih ka 700 kali lipat ulah sampai diikuti apa yang kita nafkahkan, apa yang kita infakkan dengan mana wala ada. Diikuti eta yang mereka pahalana kekurangan, bahkan bisa jadi mungkin pahala ya. Nah tadinya ganti Nah, penggunaan kata summa la yusbi'una ma anfaqu summa dirinya sebelum tadi menyebut kedua keburukan manna dan adza, bukan saja untuk menunjukkan perbedaan yang sangat jauh antara nafkah yang direstui Allah dan nafkah yang dibarengi dengan manna atau adza, tetapi yang lebih penting lagi bahwa kata summa itu atau kemudian mengisyaratkan bahwa yang dituntut adalah tidak melakukan kedua keburukan itu, bukan hanya pada saat ketika melakukan pemberian, tetapi juga di kemudian hari setelah masa yang berkepanjangan berlalu dari masa pemberian kan. Kermeremah disebut-sebut tapi gus sekian lama disebut-sebut mata kayak bahasa malah yusbiuna ulah sampai kermere ulah disebut-sebut reka nu diinfak infak atau kabatur setelah itu pun ulah gitu. Kermeremah kan orang ke ieu tapi baheula eta nang urang infak baheula orang tenang wakaf urang baheula tanang sedekah urang baheula tanang makanya bahasa pakai summalayut ulah sampai kermere ulah disebut-sebut gus masa mendatang ulah disebut-sebut kayaknya fungsina summa didinya summa la yusbi'una ma anfaqu manna wala. Di ayat kermere mah ilas tulus ya, bahkan dirahasiakeun tapi setelah beberapa waktu naon iya ketika ada masalah misalkan disebut-sebut menceritakan pemberitaan kepada orang lain. Nah sehingga eta fungsi nafsuma ulah lahum ajruhum ayat thawabu infaqihim, bagi mereka pahala mereka di sisi Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi pahala yang mereka peroleh adalah berlipat gandaan yang disebut pada ayat sebelumnya.